Salam sejahtera perpulungen ni Tuhan, meriah ukurta, banci kita hadir i bas PJJ-nta berngi enda. Enda me PJJ si terakhir i bas 2020 enda. Arah PJJ terakhir enda, kita berefleksi kembali, ternyata kita sudah melalui masa-masa sulit i tengah-tengah pandemi COVID-19, banci kita tetap mejuah-juah seh i bas paksa enda. Mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta ras kita ertoto. Bapa kami si mada kegeluhen kami, ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu Tuhan, i bas kerina lias ateNdu si simpar man kami kerina. Geluh kami tetap lit i bas kepkepenNdu. Kam kap Dibata si ngerajai kami kerina. Tuhan, ngataken bujur kami i bas kerina kesempaten-kesempaten si berekenNdu, terlebih-lebih banci kami pulung ras keluarga kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Pasu-pasu kami, Tuhan, pegegehi kami i bas ndengkehken kataNdu, KesahNdu si Badia ringan i tengah-tengah kami. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta i bas PJJ-nta, ibuat i bas Kuan-kuanen 14 ayat 30, bage pe Kuan-kuanen 15 ayat 4. Sioge Kuan-kuanen 14 ayat 30, bagenda katana, "Ketenengen ukur mahanca kalak mejuah-juah, cian ate seri ras penakit kanker." 15 ayat 4, "Ranan mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur." I bas terakhir PJJ-nta enda ngerana kita kerna kesehaten. Kesehaten ninta rusur meherga kal. La banci ibandingken ras erta kebayaken. Kesehaten tuhu-tuhu meherga i bas kita. Adi ngerana kita kerna kesehaten, e berarti la kabo terlepas kerna sakit penakit. Lit piga-piga faktor si erbahanca sekalak jelma sakit. Banci erdandanken pola hidup. Pola hidup si la teratur, si la sesuai ras kebutuhen dagingta. Banci ka sekalak jelma terkena penakit erdandanken faktor genetik ntah pe bawaan. Enggo kin lit i bas dagingna bakat maka ia ikenai sada penakit. Bage pe banci saja erdandanken virus, bakteri, kuman, ras si debanna. Ras lit ka nge pe pandangen makana kualitas rohani kita juga sangat menentukan kesehatan tubuh kita. Kalak si terlibat ras kuasa okultisme, besar kemungkinan ia terkena sakit penakit. Bage pe, faktor si deban, faktor yang tidak kalah penting, e me faktor perukuren, faktor pusuh. Enda pe sangat menentuken kondisi kesehatan sekalak jelma. I bas bahan renungenta sekali enda ncidahken makana ketenangen ukur mahanca kita mejuah-juah ntah pe sehat. Tapi perukuren si melket, perukuren si latlat, si dem alu cian ate, ia bali ras sakit kanker nina. Kai si ikataken penulis Kuan-kuanen enda sangatlah benar. Sebab perukuren si meciho mbabai kegeluhenta sejahtera, kita merasa damai, kita merasa nyaman, seh maka alu bage mempengaruhi siklus darehta, bage pe kerina organ-organ tubuhta. E makana, arah renungenta sekali enda, penulis Kuan-kuanen enda ndai mereken nasehat man banta, gelahna kita kerina ngidah makana ketenengen ukur e sangat memberi pengaruh positif terhadap kondisi kesehatenta. Enda banci iidah arah sada contoh. I ja lit dua kalak karyawan i bas sada perusahaan. Duana ia enda sangat potensial seh makana i bas ia erdahin, ia memiliki andil yang besar i bas memajuken perusahaan. Duana ia e me karyawan senior si megati kal ndatken penghargaan-penghargaan i bas perusahaan nari, ndatken fasilitas-fasilitas, liburan, tunjangan, bage pe jenjang karir si memang tuhu-tuhu mejile. I bas masa pandemi enda, duana karyawan senior enda ndai irumahken perusahaan. Si menarik, uga responna duana i bas ia irumahken. Karyawan si pertama, memang awalna ia merasa diperlakukan tidak adil. Erdandanken ia enggo senior, janah enggo melala kal andilna i bas memajuken perusahaan. Tapi ipetenengna ukurna, iupayakenna ia berpikir secara positif. E makana iingetna mulihi kerina perdalanen karirna mulai nguda nari. Iakuina ras ngataken bujur ia, nina man dirina, "Enggo kepeken melala kal pencapaian-pencapaian si kudat. Bahkan fasilitas-fasilitas si ibereken perusahaan pe cukup luar biasa." E maka nina man dirina, "Tidak ada alasan bagiku komplain. Tidak ada alasan bagiku untuk marah. Aminna pe i bas paksa enda aku irumahken perusahaan." E maka inikmatina masa-masa ia irumahken, masa yang belum jelas sampai kapan. E makana pengalaman karyawan si peduaken ndai berbeda. Ia kecewa, ia merasa diperlakukan tidak adil. E makana ia melala bersungut-sungut, komplain. Piga-piga kali iturikenna komplainna enda man perusahaan. Bahkan ketika dia melihat status karyawan-karyawan perusahaan, status i bas Facebook bage pe i bas grupna, i ja megati kal karyawan-karyawan si nguda denga mengekspresikan sukacitanya di dalam lingkungan kerja. E maka karyawan si peduaken enda ndai merasa iri. Nina i bas ukurna, "Ntabeh nari nge kapna. Aku marenda latih kal kuakap merintis perusahaan enda, mulai perusahaan enda kecil, seh genduari enggo maju berkembang. Inilah orang-orang muda ini yang menikmatinya," nina man dirina tupung inenna status Facebook si lit i bas karyawan perusahaan enda ndai. Janah enda erbahanca ia semakin kecewa, semakin marah. Uring-uringen ia man anggota jabuna. Dungna karyawan si peduaken enda ndai sakit. Ateku ncidahken makana memang kualitas perukurenta sangat menentuken kondisi kesejahteraan tubuh kita, kondisi kesehatan tubuhta. E maka, bagi kai nina ndai penulis kitab Kuan-kuanen, ketenengen ukur erbahanca kita mejuah-juah. Tapi kalak si perukurenna dem alu virus-virus yang negatif, iri hati, kebencian, dendam, kemarahan, itu akan membawa dia kepada sebuah penyakit. Bahkan ikatakenna ndai bali ras kanker si menggerogoti. Iya, jadi adina perukurenta la teneng, perukurenta si dem alu cian ate, enda erbahanca makana sukacita kita juga hilang, Perukuren si negatif enda ndai akan memproduksi racun-racun yang berbahaya untuk kondisi tubuh kita. E maka, i bas paksa enda kita idilo, gelah pentar kita mengelola perukurenta, pentar kita menata ukurta, aminna pe erbage-bage tantangen i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, menabung kebencian, menabung iri hati, menabung dengki, itu adalah racun bagi tubuh, jiwa, bahkan roh kita. Alu bage perpulungen ni Tuhan, marilah kita tetap berusaha gelah perukurenta pe teneng. Perukuren si teneng akan mempengaruhi tutur bahasa kita. Tapi perukuren si melket, perukuren si dem alu cian ate, kemarahan, itu juga akan mempengaruhi bahasa kita. E makana i bas Kuan-kuanen 15 ayat 4 pe icidahken, ranan si mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur. Perukuren sangat menentukan tindakan kita. Perukurenta sangat menentukan sikap, tata bahasa kita, pengerananta. E makana memang perukuren enda ndai harus kal ijaga. Kalak si i bas perukurenna melket, bahasana pe labo bahasa si membangun, tetapi bahasa yang melukai. Kalak si perukurenna mecihu, teneng, e maka tutur bahasanya, kata-kata yang dia ucapkan juga adalah kata-kata yang membangun. Jadi kata-kata kita memiliki dua dampar. Si pertama, bagi nina kuan-kuan kalak Karo, pengerana e tawar, ntahna pe tambar. Tapi i bas pengerana e pe banci ka turah racun. Jadi, dengan kata-kata kita bisa memberikan penyembuhan, obat, tawar man kalak si deban, tapi kata-kata kita juga bisa melukai, menyakiti, bahkan membunuh kalak si deban. Jadi mari sidah uga kuasana kata-kata. Adina i bas kitab Jakup pe icidahken makana lidah nina, lidah yang kecil bisa seperti api yang bisa membakar hutan. Jadi, perpulungen ni Tuhan, mari siidah makana perukurenta akan sangat menentukan perasaan kita. Perasaan kita akan mempengaruhi tutur kata kita. Jadi, alu bagenda uga gelah kata-katanta pe tuhu-tuhu mereken kegeluhen si malem-malem man kalak si deban, labo melukai perasaan kalak si deban. Ketika kita melukai orang lain, bukan hanya orang yang kita lukai itu terluka, tetapi diri kita juga ikut terluka. Jadi, bas kita ngidah uga kaiten antara perukuren ras kesehatenta, antara perukuren ras pengerananta si maba kejuah-juahen man kalak si deban. Mari sijaga gelah perukurenta tetap teneng. Erbage-bage upaya ilakoken nterem jelma gelah banci perukurenna teneng. Secara sekuler, lit kalak si lawes ku ingan-ingan si memang teduh, sejuk, ingan-ingan si jauh dari keramaian, misalna laut, pegunungen, gelah banci ia tenang. Ya, secara dunia, lit ka kalak melakukan olahraga yoga, gelah banci tenang perukurenna. Tetapi secara rohani, yang membuat kita tenang adalah memiliki hubungan dengan Tuhan, memiliki kualitas rohani yang baik. Kata Dibata akan menjaga hati kita tetap mecihu. Kata Dibata mbabai kita ngasup ngamper bana. E maka perpulungen ni Tuhan, la terjeng panganta ngenca siukurken gelah sehat, la terjeng kita menjalankan protokoler kesehatan gelah la kita terkena virus corona, tapi pe kita tetap njagai pusuhta lit i bas kedamen ras ketenengen. Enda me si idah bahan PJJ-nta paksa enda. Salam sehat man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Enggo idengkehken kami kataNdu, Tuhan, kataNdu si mbabai kami ngidah uga peranan perukuren menentukan kesehatan kami, menentukan komunikasi kami, menentukan tata bahasa kami. Tata bahasa kami juga menentukan kesehatan kalak si deban bage pe diri kami sendiri. Alu enda Tuhan, bereken man kami kepentaren, gelah ngasup kami ndalanken kataNdu, makeken kataNdu e i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Mari kari sikembangken topik PJJ-nta enda ndai arah percakapen keluarganta. Tuhan si masu-masu kita. Bujur.